Praise the Lord. Hallelujah. Aji respect kurina thaka chairperson aro ami khan laga speaker sir, puila respect kuri ase. Aro kiman jon aji ahai punchi kena thaki ase. Ami laga Miracle Healing Prayer Home laga ama baba kuri kena thaka agi te khara kura Baba Kehoto, founder, Miracle Healing Prayer Ministry laga family ahi kena ase, aro ami laga chutu baba nisina thaka Sir Arsing family ahi kena thaki ase, aro WEMI under te thaka Kingdom Movement Alliance team khan, family khan ahi kena ase, sob ke bi khushi pai ase, aro especially alag alag ministry te involve kuri kena kam kura director khan, founder khan, pastor khan, aro biswasi khan, prayer warriors khan, aji tu ekdam active thaka khan hi ahi punchi kena thaki ase. Etu pra bishi khushi pa thanks dia etu janai di ase. Poila moi ekta Bible puribole mon ase. Psalm number 138, Psalm number 138, verse 1. "I will praise you, Lord, with all my heart. Before the gods will sing you praise." Isor la kotha pra sob opor te ashirwad kuribole dibo. Ami yate vote of thanks te olop koi dibole mon thaka tu, leader pra loi kena aji laga ordination thanksgiving program aro kam 3 months Bible training graduation dia laga program duita milai kena thaka te kiman manu ke part di kena thakise, ekta bi fail na kuri kena lui dia karne poila khushi pa thanks dia tu janai di ase. Second point te janai dibole mon thaka tu, Ishwar morom aro biswasi khan, apuni khan sob laga prarthana pra ami this time Kingdom Movement Alliance khan pra lui kena WEMI aro Asian Minor laga conference te ami khan Malaysia te jaise. Malaysia te ja time te hi ami bi milai kena sat jon ke ordain kurise. Etu karne bishi khushi pai kena thanks di kena prarthana kuri thakise. Hoile bi ami ekla prarthana kuri thaka tu ekta mon pongcha nai, ekta mon aram hua nai. Kile koile gaon musu tu hoile bi ami baba kuri dia ase to, ama kuri dia ase to, dada didi kuri dia ase to, aro ami khara kuri ase koile bi apuni khan sob laga thing hat dia karne, apuni khan laga prarthana pra hi Isor pra ami ke etu jaga te pongchai di kena blessing dise. Etu karne ji hoile bi khata pra hoile bi time loi kena eki logote Isor ke thanks dibo. Aro ami Malaysia te, Bangkok te, bera time te, foreign American khan, aro Asian Minor te thaka alag alag country manu khan, reverend khan, pastor khan, Isor manu khan bishi ahi kena prarthana kuri dise. Etu blessing tu bhag kuri kena sob manu ke lobole dibo, sob manu ke pabole dibo koi kena etu program thakise. Etu karne ahi dia karne bishi khushi pa thanks dia janai di ase. Especially ami khan Konyak Mother Church laga associate pastor pra loi kena bishi jon ahi kena ase aji tu. Etu pra ami khan deaconess khan, deacon khan sob ke bi thanks di ase. Baba tu Isor logote jaise. Hoile bi ami ministry shuru nokura age te tai laga church te jai kena prarthana lobo, counseling lobo, prarthana lobo. Aru ketiaba ami ke ekta duita English cross song khan kuri kena praise and worship kuribi na koi kena ami ke mon dangor kuri dia. Ama Divine Harvest Healing Ministry, Hindi Nagamese Baptist Church, Burma Camp pra ama ahi kena ase, apni ke bi thanks di ase, apni laga team khan, church khan kiman jon ahise, sob ke bi thanks di ase. Isor hi sob opor te ashirwad kuribole dibo. Aru Isor ke thanks dia pongchibo nimite khua lua bishi banai kena ase de. Etu karne morom para kun bi nakhai kena najabi de. Bhal para program khotom hoa piche te tara tari na kuri kena sob manu bi ashirwad pabo karne khua lua bi khai kena jai dibi koi kena Isor naam para janai di ase. Sob opor te thank you.